Hrvatska zvezda Severina Vučković trenutno se nalazi u Splitu sa svojim dečkom i sinom, a kako se provodi podijelila je sa svojim pratiocima na Instagramu. Hrvatska zvezda Severina Vučković trenutno se nalazi u Splitu sa svojim dečkom Igorom Kojićem i sinom Aleksandrom, a vrele dane provode zabavljajući se na plaži. Trenutke njihove idile zabeležili su fotografijama koje je pevačica objavila na Instagramu, a iako se ona pribojavila toga kako će njen sin prihvatiti dečka, malom Aleksandru nije trebalo mnogo da se navikne na Kojićevo prisustvo, te su njih dvojica za kratko vreme postali pravi drugari. Neopisiva ljubav napisala je sebe u opisu fotografije sa Igorom i Aleksandrom, a možemo primetiti da pevačica i bez šminke izgleda savršeno.